Tänane Digitarga saade on teistest pisut erilisem, sest tänaseks saatekülaliseks ja vestluskaaslaseks on meil Eesti üks tuntuim dirigent ja Pärnu muusikafestivali kunstiline juht Paavo Järvi. Tere tulemast saatesse! Tere! Mul on äärmiselt hea meel, et te leidsite selle aja meiega natuke sellist tehnoloogia juttu vesta, sest eks see on selline valdkond, millega me kõik igapäevaselt kokku puutume. Ma alustaksin sellega, et ma tean, et teie elus on väga palju reisimist. Et kuidas teile tundub, et kas muusika ja tehnoloogia on need kaks visiitkaarti, millega Eestit ja eestlasi üle maailma väga hästi tuntakse? Need on need kaks asja, mida iga välismaalane kohe sulle ette ütleb, et jah, see on Arvo Pärt, eks ole, muusika ja siis oh, the digital ja isegi need inimesed, kes ei tea palju Eestist, nad alati seda tehnoloogia ja seda cyber securityt ja selliseid asju alati nimetavad sellepärast seda, see on tõesti üks meie suurtest visiitkaartidest. Just, et eks Eestit on ka nimetatud selliseks siinse piirkonna Silicon Valley'ks, et siit on ju kasvanud välja Skype'id ja TransferWise'id ja edaseks. Ja ma tean, et te olete ka ise öelnud, et teie loodud Eesti festivali orkester, mis 2011 oli esimest korda kokku, et te olete ka selle kohta öelnud, et see on kui Eesti muusika ekspordi startup. Et mida te selle ajal täpsemalt mõtlesite? See oli huvitav situatsioon, oli selline, kui ma läksin rääkima inimestega, kuidas on võimalik see orkester kokku panna ja tähendab, mis mõttes nagu alati rääksime rahast, kuidas on võimalik leida mingisugust toetust, et tuua siia muusikud väljaspool Eestit, et kohalikud Eesti muusikud saaksid kuidagi kontakti välismuusikutega, et me saaksime koos muusikat teha, kuskile reisida koos ennast näidata kui orkestrina, Eesti orkestrina. Ja siis, kui ma seda rääkisime, ma näetan, aga huvitav kohtumine oli Eesti kultuuriministriga ja veel paari väga tähtsa inimesega Eestis ajast ja Eestist ja nii edasi. Ja ma vaatasin, et kui ma rääkisin kultuuri tähtsusest ja muusika tähtsusest ja oli selline arus, selline sõbralik, aga selline mitte eriti entusiastlik esimene reaktsioon. Ja siis mul tuli selline idee järsku niimoodi spontaalselt, et vaadake, see on, meil oleks vaja sellist raha, mis selle asja alguses nagu käima paneb ja siis me leiame nagu ise selle tee, kuidas ellu jääda ja ennast ise siis nagu rahastada. Et see on nagu selline startup idee ja ma nägin, kuidas inimestele kohe silmaldaksid lahti, sest see sõna startup on meie maal, Eestimaa ja eriti noorema generatsiooni businessiga tegelevad inimestele väga selline tähtis märgusõna. See on selline asi, mille üle ollakse uhked esiteks ja millel on mingisugune edu olnud. Ja see näitas mulle, andis mulle sellise intuitiivse sellise otsa kätte natukene, sest ma nägin, et see mudel on see, mis võiks olla selle orkestri selline kuidagi selline, kuidas öelda, te teeks seda orkestrit natukene erinevaks teistest, sest see ei ole selline nagu riigi poolt toetatud igapäevane orkester, kus on inimesed käivad tööl ja saavad palka ja aga see on selline startup, see on selline idee, mida varem nagu ei ole olnud ja selle on vaja natukene mingisugust sellist algkapitali selleks, et see ise läheks tööle ja siis kui ta on edukas, siis ta saab ennast ise majandada. Nii et selles mõttes see startupi mõte oli tuli mul niimoodi spontaalselt, kuna ma olen kogu aeg lugenud ja Eesti startupi edust. No, ja tundub, et see on selline hea selline sisetunne teil ja on õige, et no, minu enda kõrvu ka nagu kuidagi pani kergitama. Absoluutselt ja ma nägin, et reaktsioon oli väga positiivne, sest see sõna, see idee ise enesest on tegelikult ju väga, väga hea idee, et kui sa toetad ideed alguses, et see läheks käima ja siis, kui see tõesti oli hea idee, siis ta peab ennast ise kuidagi moodi majandama. See on väga selline eestilik lugu, sellepärast, et meil on praegu, meid tuntakse kui üks startupide
maa tegelikult ja me oleme niivõrd edukad sellega olnud ja nüüd miks, kui seda on võimalik teha tehnoloogia, siis miks mitte muusikas? Just. Ja võib-olla kui rääkida nüüd nii-öelda sellest nii-öelda igapäevasest töötegemisest ja ma usun, et nii minu asja kui ka paljud meie vaatajad ei tea tegelikult, kuidas näeb välja tippdirigendi elu ja mis moodi ta oma tööd korraldab, et millised on võib-olla sellised digitaalsed platvormid või keskkonnad, mille kaudu te seda teete, et oma igapäevased asju majandate? No praegu tähendab terve elu, kui sa reisid, on tegelikult ju kõik mingisuguse digitaal asjadega seotud. Sa rääki, isegi kõik terve elu on ju meie telefonide ja Skype'ide ja see kommunikatsioon ju käib ju absoluutselt elektrooniliselt. Tihti praegu, kui mul tuleb solist proovi ja mõnikord väga maailma uulus solist, olen et muidugi mis generatsiooni inimene, noorem generatsiooni inimene, tuleb solisti, ta ei kasuta enam noodipaberit, ta kasutab iPadi. Ja ma olen näinud, kui orkestri inimesed mängivad näiteks iPadidest, on isegi olemas mingisugused kindlad pedaalid, mis on välja mõeldud pianistidele näiteks, kui nad, mitte ainult pianistidele, aga et nad jalaga saaksid vajutada, et siis see leht vahetub, kuna neil mõlemad käed on kinni. Nii et hästi palju selliseid huvitavaid momente on praegu tekinud. Mõnikord sa vaatad, no jah, kui batarei tühjaks saab, mis siis saab. Aga see on ainult selline üks osa sellest. Teine osa on see, et kui sa muusikat õpid, kui sa muusikat püüad natuke teha mingisugust sellist researchi ja vaadata, kuhu sa lähed. Meie alati mõtlesime, et me läheme Google'isse ja otsime seda. Minu generatsiooni inimesed otsivad seda Google'ist. Minu 14-15 aastased lapsed, nende esimene search engine on YouTube. Nad vaatavad kõike ja täpselt tuleb edasi, pilt tuleb ette, kuidas midagi teha. Ja praegu nad on mulle õpetanud ka, et kui sa ikka tõesti tahad esimene asja, ma lähen YouTube vaatama, kas seal on olemas. No see on natukene võib-olla elementaarne teile, aga see on selline asja, mida paar aastat tagasi ma ei tund selle pealegi. No tegelikult teid kuulates ma ise ka imestan, et minu esimene variant otsimiseks on ka alati Google, et YouTube kasutada. Kui sul on 11 aastane laps, siis on esimene search engine on YouTube. Aga rääkides võib-olla nüüd sellest ka, et kuna te ütlesite ka, et te reisite hästi palju ja üle maailma ja et kuidas te oma lähedastega sidet peate, et milliseid seadmeid või rakendusi te selleks kasutate? No põhimõtteliselt terve elu on Skype, FaceTime või siis praegu on WhatsApp või Messenger. Nende kõigega on võimalik rääkida ja kõigil on võimalus ka näha teineteist. Ja see kõige problemaatilisem osa, tähendab, minu elus on alati see, et sa ei näe oma lähedasi. Sa võib-olla ähelt kuuled, kui sa telefoniga räägid, aga sa ei näe neid või vanasti ei näinud. Aga nüüd on vähemalt võimalik, kui ma olen Tokios, ma iga päev, mul on täpselt välja arvestatud, tullakse täpselt kell 10 on proov, 9 tullakse mulle järgi, 9.15 ma elistan kas siis Skype või ka elistan oma tüdrukutele. Nendel on parejasti enne magama minekut Ameerikas samal ajal ja me räägime mingisugune 20 minutit iga hommik autost sellepärast ja ma näen nende nägus, nad räägivad mulle pikalt, mis päeva juhtus, mida nad teevad, kuidas koolis läks. Nii et selles mõttes selline tunne, et ma olen kogu aeg nendega, nad on esiteks kätte saadavad kogu aeg ja neil on, ma näen nende nägu ja näen, kuidas nad reageerivad ja kuidas välja näevad. Nii et selles mõttes see teeb ikka seda reisimist ikka väga palju lihtsamaks, sest ega meil vanasti oli ju ainult telefonid ja ma mäletan ka väga hästi seda aega, kui isegi ei olnud tõel mobiiltelefon. Ma mäletan seda aega, kui ma ostsin omale esimese mobiiltelefoni Soomest. Nii suur oli Nokia. Nii et ajas ikka kõvasti edasi läinud. Noh, ja ütleme, mis ka tolla ajal puhtalt telefoniga rääkimine tundus juba väga suur edasiminekeks. No, selle ajal oli midagi ära kordselt, et sa võid kaasa võtta telefoni taga rääkida. Aga sellest ajast oleme niivõrd palju edasi läinud nüüd. Kas on nüüd mõni rakendus ka, et te mainisite Skype ja WhatsApp, et kas on mõni selline rakendus, mille te mitte kuidagi oma elu ette ei kujuta või see ongi siis Skype perekonnaga suhtlemiseks?
No põhimõtteliselt ma olen kasutan kõike seda, mida kui keegi ütleb, et sa peaks seda kasutama. Või kindlasti laiemal see uus app alla. No näiteks ma kuulen hästi palju praegu muusikat selliste asjade pealt, nagu näiteks Spotify, Google Music. Vannasti mul oli selline terve no peaaegu see ei olnud võibolla no selline ma kujutan ette võibolla 20-30 CD-d mul oli alati kaasas, et mul oli vaja neid lihtsalt, et oleks olemas, kuna ma juhatasin neid ja mul oli vaja, et mul oleks olemas ja saaks neid kuulata. Siis tuli selline ime asi, mille nimi oli iPad, kuhu sai ja mul siia maanid on olemas iPod, kus mul on 90 gigabaiti muusikat on seal peal selline väike. Aga praegu on tegelikult see terve selline muusika õppimine ja uute teoste leidmine ja igasuguste eri interpretatsioonide leidmine on aga lihtne, sest sa kuulad seda streamis kogu aeg ja sa oled kogu aeg seotud internetiga. Palju selliseid asju, mida ma kogu aeg teen, aga see on nagu rohkem nagu hobi ja natuke naljaga pooleks, aga millest on tegelikult meile väga palju kasu, on kõik see social media värk, Twitter, Facebook, Instagram, see on selline nagu iga, see on, nagu eriti selle peale ei mõtle, aga tegelikult see on igapäevane elu veel. See kõik see, millega ma tegelen, üks inimene, kes seda väga teada tahab, see on kõik olemas ja kõik näha, pildid, videod, kõik programmid, kõik üldse, mis vajal on. Selles mõttes kõik on ju kuidagi moodi onlineis praegu. Te mainisite nüüd Twitterit ja Instagramit. Mis on nüüd see teie arust see kõige parem sotsiaalmeedia platform, millega nii-öelda oma inimestega või kellega ühendust hoida? Ausalt öeldes, see oleneb sellest, kes sa oled. Tähendab, kui sa hoiad lihtsalt kontaktis mingisuguse oma sõprade ringkonnaga, see sellest ta võibolla aitab Facebookist või siis kui sa Twitter on rohkem sellistel inimestel, kel see ei ole kontakti hoidmiseks, on rohkem mingisuguste selliste mingi informatsiooni jagamine. Näiteks homme on mul kontsert kuskil festivalil Šveitsis, ütleme. Sa paned selle ülesse. Kõik teavad, et sa oled homme Šveitsis sellises linnas. Seal pikalt juttu ei saa teha. Kui sul midagi on vaja, midagi üle oled uhke ja tahad näidata teistele, ütle vaata. Meil tuli uus plaat välja näiteks või meie festival hakkab täna või tahad kedagi kutsuda, ütleme. Tulge Pärnusse selleks ajaks, festivali aeg. See on selline asi, kus sa saad kiiresti seda informatsiooni oma, nad ei ole isegi sõbrad, nad on sellised fännid rohkem, kes tegelikult tahavad teada kõike seda ja see ei ole selline, et sa kirjutad midagi väga sellist isiklikku või sellist, see on rohkem sellise kiire informatsiooni tihti peale presidendid, kultuuriministrid, Donald Trump, tema ainult tweetib ju kogu aeg. Selles mõttes see on sellise kiire informatsiooni jagamine. Kui sa räägid ka generatsiooni küsimused, kui mina oma lastega räägin, nemad ainult kasutavad Instagrami. Sellepärast, et sest pildid on tänapäeval tähtsamad kui sõnad. Siis kui sa paned mingi pildi kuskil üles, siis kõik näevad, kõik nagu saavad aru, pikalt kirjutama ei pea. Minu jaoks, kui ma kellegiga suhtlen, ja see oleneb sellest, mis muusiku sa oled ühiskondlik, tuntud inimene mingisuguses formis, siis kõik see, mida sa üles paned, on nagu mingisuguse reklaami eest ka. Sa alati oled teadlik, et palju on seda näinud, mitu inimest on seda jaganud. Ja see on aga selles mõttes, see on muidugi natuke ka mäng. Selles mõttes, et ma alati vaatan, et kui sa paned mingisugust tõsist juttu, siis väga vähesed seda tegelikult jagavad. Mingisugust naljakat, mingi naljaka pildi paned üles hästi palju jagatud. Nii et see on natukene ka selline ajaviide ja natukene mäng, aga samal on sellel ka väärtus.
Noh, see on vist seotud ka sellise inimpsühholoogiaga, et inimestele meeldib lugeda ja vaadata ja jagada selliseid positiivse sõnumiga infot. Ja siis või siis väga naljakaid asju ja selliseid asju, mis on mõnikord isegi absurdsed. Siis on muidugi see teine pool, mida ma natuke püüan, millest ma püüan natuke nüüd praegu eemale astuda, on selline poliitiline selline sõda, mis käib igasuguste poliitiliste sündmuste, igasuguste Brexitite ja Trumpite ja igasuguste selliste raskete situatsioonidega, mida see on ka üks võimalus seda jagada oma arvamusi, jagada. See muutub mul natuke rohkem kuidagi vastumeelt. Ma see püüan vähem igast poliitilise asja jagada, rohkem kunstist, rohkem positiivseid asju. Aga enne tänase saate algust ma just kuulsin väga huvitavad faktide kohta, et te kannate kaasas tervelt 3 telefoni. Et kas te räägiksite natuke sellest ka, et miks teil on 3 telefoni? No üks on Ameerika telefon, üks on Eesti telefon ja üks on Euroopa telefon. Aga tegelikult on niimoodi, et mul tihti peal on vaja, kui ma mingi kellegi räägin, mul on mõnikord vaja samal ajal vaadata mingisugust muud asja. Mul on vaja vaadata, kas minu repertuaari nimekirja või siis minu kalendrit või siis midagi googeldada ja välja vaadata mingisugust fakti. Et mul on tegelikult kasulik, väga mugav, kui mul ma ühe telefoniga saan rääkida, teisega saan natukene olla ühenduses kõikide nende asjadega, millest ma parajasti räägin, et oleks kõik see mu informatsioon, mis mul on ju tegelikult kõik online, nii et mul on võimalik surfida samal ajal, kui ma räägin, nii et eks ta natukene absurdne on, et sul on 2 telefoni ja mõlemad kasutad samal ajal, aga tihti peale läheb, on mul niimoodi ja kas või, kui sa räägid mingi inimesega järsku vaatad, et mingisugune väga naljakas asi on, sa teed siis pilti teise telefoniga. Kus me oleme nii arjunud kõdagi moodi, see multitasking on nii normaalne ja mõnikord sa istud kuskil lennujamas või kuskil ja näed mingisugust absurdset momenti või midagi väga naljakad ja ei taha seda maha magada, sest meil on selline side oma lastega, et me alati saame teenidele pilte ükskõik kui ja mida absurdsema seda parem. Nii et midagi natuke naljakad leiad või mõne sildi leiad, mis on halvasti kirjutatud või midagi naljakad, siis sa samal ajal räägid tõsist juttu mingis oma menedžeriga, aga siis teed pildi teise. See on selline, kui on, miks mitte ära kasutada. Jälle selline väike, aga tore ja lõbus asjakene, kuidas oma lähedustega sidetuvida. Tegelikult selle tehnoloogia, minu jaoks see tehnoloogia teeb muidugi elu jube palju lihtsamaks. Aga samal ajal ta teeb seda ka huvitavaks. Palju sellist, mida ma kunagi elus ise vaatama ei läheks, tuleb minu postkasti või mitte postkasti, ütleme Facebooki või Instagrami, ise tuleb sellepärast, et ma olen kuidagi midagi vaadanud ja sa leiad mõnikord selliseid naljakaid asju ja mõnikord need teevad sun lihtsalt sun tuju paremaks. Ja selles on ka üks suur väärtus, kui sa kogu aeg oled reisid. Natukene naerda mingi naljaka asja peal on teeb su elu paremaks. Aga kui nüüd korraks tulla tagasi selle nii-öelda erinevate rakenduste juurde, siis te korraks mainisite, et kui enne teil oli väga palju CD-sid ja nüüd on teil 90 gigabaiti muusikat mälukaardi peal, et kui nüüd rääkida Spotify's, mida te samuti kuulate, et kuidas te arvate, et kas näiteks Spotify ja YouTube ja sellised rakendused on nüüd midagi sellist, mis pigem aitavad edendada näiteks klassikalist muusikat või pigem viivad inimesi kontserdisaalidest eemale? Ma arvan, et aitavad edendada. Tähendab, kontserti, midagi sellist live music, midagi sinna kõrvale panna ei saa. Kui sa lähed, sa võid kuulata fantastiliselt plaadistatud ja jube hästi produsitud lugu, ükskõik, kas on klassikaline või pop või jazz, ükskõik. Aga kui sa lähed kontsertil midagi muud, istuda seal ja elusalt kuulata päriselt muusikat mängivad, kas orkestrit või solisti või rockbandi või ükskõik mida, See on hoopis teine asi. Kaks asja, seda ei saa, kõik arvavad, et see üks nagu võtab teiselt midagi ära. On kaks väga erinevalt asja. Päris muusikat ei saa niimoodi nautida, nii hästi kui live'is ei ole midagi võimalik nautida.
see on üks asi. Teine asi on see, et kui sa väga midagi sa meeldib, siis muidugi, no näiteks eile ma lugesin, suure artikli lugesin selline mees on nagu Billy Joel, kes oli hästi tuntud inimene selle ajal, kui ma olin noor ja tulin Ameerikasse Eestist ja minu ülikooli selles ühiselamus, me oleme kahekesi, me toas ühe Ameerika poisiga, kellega ma sain siis pärast aga heaks sõbraks, aga tema siis mängis mulle igasugust Fleetwood Macisid ja Billy Joelisid ja mis seal meil olid igasugust hästi palju, kus hästi selle ajal nad olid suured staarid ja nüüd on nagu ära kadunud, see on juba teine generatsioon ja järsku siis on intervju selle sama mehega, kellel on mingisugune open carte blanche Madison Square Garden, sa teeb 10 kontserti aastas kõik välja müüdud siia maani, aga ise ta on kuskil selline kuskil 70 aastane mees võibolla juba ja oma mingisugusele oma inimestele ta on legend. Miks ma seda räägin on see, et vanasti, kui sa tahtsid tema muusikat kuulata, sa mingid plaadipoodi minema ja ostma tema plaadid. Praegu ma läksin lisas Spotify ja vaatasin, et kõik on olemas ja sa ei pea midagi lihtsalt kuula, tee omale playlisti, tee mis sa tahad, aga see võimalus on nendele fännidele olemas, aga nad hoiavad ja koguvad seda raha, et kunagi saaks New Yorki lennata ja ükskord tema live show'd vaadata. Nii et selles mõttes need kaks asja ainult toidavad teinides. Siin ei ole täpselt samat moodi klassikilises muusikas, kui üks inimene selle saab selle püsiku, et hakkab klassikilist muusika armastama, siis see, mis on tegelikult seal onlineis olemas, on see ainult aitab seda fanatismi kasvatada ja seda asja elus hoida. Ma arvan, et see on väga positiivne. Et lihtsalt kogu see kättesaadavus on juba nii hea, et ei pea enam minema plaadipoodi. Ja ma olen tegelikult nõus, et ega loomulikult live kontserti emotsiooni ei saa kuidagi võrrelda. Seda, mis live'is on, seda on võimatu saada teistmoodi. Juba see fakt, et sa istud seal ja oled teiste inimeste keskel ja kuulad. Kui sa oled rockmuusika, rockikontserdis või tantsid ja korjad, kui sa oled klassikas või jassi kuulad, juba see, kui tihti on meil võimalus istuda tund või poolteist lihtsalt vaikselt ja kuulata midagi. See on ju meie elus tegelikult ju küll unikaalne asi, sest tavaliselt me teeme kogu aeg midagi aktiivselt olutama osa. Lihtsalt istud ja kuulad muusikat. See on ju üks meditatsiooni osadest praegu. See on üks võimalus nagu maailmast natukene emalduda ja kuulata muusikat ja olla oma ette nautida. Võibolla lõpetuseks natukene selline mitte juba tegelikult enam fantaasia valdkonda minev küsimus, aga nii-öelda kogu selle tehnoloogia arenguga ja internet läheb järjest kiiremaks ja nädasad, kas te näete kunagi või arvate, et selline asja juhtub, et dirigent võiks kontsert juhtida ka üle mingisuguse online silla näiteks, et olete ise Eestis ja muusikud on Londonis näiteks? See on tegelikult, seda on juba proovitud teha. Seda on proovitud teha ja tähendab puht tehnilises mõttes on see väga võimalik, sest kui orkester näeb dirigenti, kas ta siis näeb seda vahetult või siis läbi ekraani, siis mingi informatsioon, mis on selline elementaarne informatsioon, on seda on võimalik täiesti võimalik aru saada, seda näha ja siis mängida selle järgi. Aga praktiliselt rääkides, see on natukene selline umbes sama asi, kui me räägime seksist, ütleme. Siis muidugi on võimalik läbi ekraanise teha, aga midagi ikkagi jääb seal puudu, kui see inimene ei ole samas toas. See on kõik, see on see muusika tegemine ja kõik see muu elu on väga ühte moodi. Kõik on võimalik teha kaugelt mingil määral kuidagi moodi, aga kui sa ikka päris kogemust tahad saada, siis see inimene peaks vähemalt samas toas olema. Ja muidugi, mida lähemal, seda parem. Ma arvan ka, et tegelikult see nii-öelda üle video silla, see ikkagi võtab sellest kogu elamusest päris palju ära. Aga aitäh teile saatesse tulemast, oli väga põnev intervjuu ja ma tean, et teil on terve suve kontsertite graafik on vist väga tihe, et ma soovin teile kindlasti jõudu ja jaksu, et teil ikkagi jätkub seda jaksu inimestele suurepärased muusikaelamusi tuua. Aitäh teile!